Byen bonjou, oben byen bonswa, sé silon moman-la kè zò ka pran la pou zò konèkté zòt asi chèn YouTube la. Sé Jean-Pierre ki la èvè zòt é zòt ki la épi mwen. Nou jòdi vandrèdi 14 òktòb 2022. Sé jou kè nou ka chèché pou alé titak pli lwen. Mé avan nou komansé, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mi on simenn ki rich, ki ka fini. Rich pou nou té konprann kijan nonm é fanm fèt. Rich pou nou konprann kijan nou rivé a lavi-la. Rich pou nou konprann kè nanm-la ki ka fè péché, sé i ki ka mò. Rich osi kè nou konprann kè lèspri-la ka rètouné a Bondyé. É ankò plis, é ankò plis, sé mò-la pa konnèt anyen. On biten kè onlo moun pa ka aksèpté. Lanmò-la ki sé on sonmèy, é nou vwè pran sonmèy épi sé papa an nou la, Jézi. Sé tou senpleman dé mès é labitid, sa nou vwè jédi-la. Antouka, kèlkanswa la moun mò-la yé, la i kouché la, la i téré la, ki sé owa fanmi, kouzen, vwazen, vwazin, kèlkanswa la i yé la, fanmi a'y, lantouraj a'y, pa tini pon kominikasyon antrè mò, ni antrè moun ki mò é moun ki vivan. Mèsi anpil, Papa, pou tousa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. É finalman, nou rivé a woutyenn paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. É Létènèl fè nonm-la épi pousyè a latè-la, é i souflé adan sé tou a né a'y on souf a lavi, é nonm-la divini on nanm vivan. Jénèz 2, vèsé 7, vèsyon Darby la. Alòs, pou sa ki ni dé liv a Ellen White, zò pé li Sédiksyon orijinèl la, paj 391 jiska paj 404 la, adan Trajédi a sé syèk-la, Doral, Florid, édisyon IADPA, 2012 la, chapit 33, paj 469 jiska paj 581, 580. Si zò ja twouvé kè yo opéré zòt anba sa yo ka kriyé anèstézi jénéral, zòt pétèt tini jis on tou piti lidé dè sa kè sa pé fè lè ou ka twouvé'w mò. Mé menm la, anba anèstézi-la, sèvo-la ka fonksyoné toujou, ka touné toujou. Imajiné sa kè sa pé yé pou sé mò-la. Lè ou vwè kè tout aktivité, mé vrèman tout aktivité ki an sèvèl-la, sa ka arèsté. Tout séla ki pasé pa lanmò-la dèpi komansman a tan, èkspéryans a yo épi lanmò ka limité sèlman a fèmé zyé a yo, é on moman apré, sé ké déviré a Jézi si latè-la, oben déviré a'y apré milényòm-la. Ou pé li sa dan Apokalips 20, vèsé 7 jiska vèsé 15 la. On pasaj ki ka palé nou dè lèfèt kè Satan ké pèd, kijan i ké pèd. I ké pèd lagè-la. Pandan 1000 an, i twouvé'y maré, i twouvé'y adan chenn. Sa sé chenn èspirityèl. I twouvé'y lib. I ké éséyé kouyonné moun ankò. I ké éséyé sanblé yo pou fè lagè. Ké ni on pakèt menm ki ké ka swiv li toujou. I ké éséyé pran lavil-la, mé difé a syèl-la ké tonbé si yo é ké dévoré yo. Sa ké fin bat pou li é pou tout séla ki swiv li. É sé on pasaj osi ki ka palé dè jijman final la. Tout sé mò-la ki résisité la, gran kon piti, yo ka twouvé yo douvan twòn a gras-la, yo ka ouvè liv a lavi-la. É chak moun trapé rékonpans a'y dapré sa ki té ékri adan liv a lavi-la. Lanmò é séjou-la a sé moun-la ki mò la, yo rann sé mò-la ki té andidan a yo la. É chak moun twouvé jijé dapré sa kè i fè. Lanmò-la é séjou a sé lanmò-la, yo jété'y adan lak difé-la. Yo ka hélé sa dézyèm mò-la, lak difé-la. Tout séla kè non a yo la pa ékri adan liv a lavi-la, sé la yo ké twouvé yo, yo ké twouvé yo jété adan lak a difé-la. Pou lè moman, tout sé mò-la, sé jis-la kon sé mové-la, yo ka dòmi. Pou sa ki a zyé a yo pé pran plis ki on sègonn. Pou nou ki toujou vivan, lanmò-la ka sanm sa kay long menm. Tan-la, wi, tan-la long menm. Wi, sé vré, pou sé moun-la ki vivan, tan-la i long. Mé pou sé mò-la, sé biten a on bat zyé. Si sa té vré k'a lè final-la, tout sé nanm-la té kay dirèktèman an syèl-la, sa té préférab dè vé mò plito kè dè viv. Sé konsa kè kwayans-lasa, ében, i pousé anlo moun a fin bat épi lavi. Ka ki pi fasil pou on moun ki ka viv dézèspérans, lè ou vwè i adan difikilté, lè ou vwè i an difikilté, oben lè ou vwè kè i an déwout, kè dè koupé tou piti fil a sé jou-la kè i ka viv la, pou pran chimen a on byen viv asi on latè ki pa ka fini. Sa sòti dè liv a Ellen G. White, Trajédi a sé syèk-la, Doral, Florid, édisyon IADPA, 2012, chapit 33, paj 476. Ou pa ka twouvé pon koté adan sé maké sakré-la kè sé jis-la ka risivwè rékonpans a yo, ka risivwè, si ou préféré, sa kè yo gannyé, é kè sé mové-la ka risivwè chatiman a yo lè ou vwè kè yo mò. Sé patriyach-la é sé pwofèt-la pa ka bay pon afirmasyon ki kay an sans-lasa. Jézi Kris é sé apòt-la pa janmen évoké sa. Sa ki ékri adan Bib-la ka aprann nou an mannyè pozitif kè sé mò-la pa ka monté dirèktèman an syèl-la, mé kè yo ka twouvé yo plonjé adan an landòmi jiskaskè rézirèksyon-la rivé. Ou ka twouvé sa dan Ibid, paj 484. É nou rivé pou ti moman-la pou nou médité la. Ki mannyè kè nosyon biblik-la si inité a nou ki mòtèl, nou ki ka rèsté adan konsyans paskè nou sé dé moun kè yo pé pa séparé, ében, ki mannyè sa ka pèmèt nou dè konprann tibwen myé nati a lanmò? Latè-la twouvé anbobiné adan téyori ki a nanm-la natirèl la ki ka twouvé i pa ka mò. On téyori ki ka twouvé i tini on pakèt branch. Épi mannyè-la kè sa ka touné la, poukisa mésaj-la si léta a moun a sé mò-la i kapital? Dèplis, poukisa menm owa sé krétyen-la, nou ka twouvé on opozisyon konsa si sa ki ka rèsté on bèl montraj? Montraj sé ansèyman. Poukisa lèfèt dè konprann an ki léta sé mò-la ka twouvé yo dwèt èt pwotéjé nou dè sa ki pé parèt douvan zyé an nou? Pou konprann myé, an ka bay zòt li adan on lòt jan. Poukisa nou pa dwèt èt fyé nou a tou sa kè nou ka vwè, pli plis si sa kè nou ka vwè, oubyen kè nou ka kwè kè nou ka vwè, sé lèspri a on fanmi ki mò, kon dé ou twa témwanyaj kè moun ja rapòté? É wi, mézanmi, mi on fake news ki ka répann dèpi Adan Édèn la, é pa té ko tini ni WhatsApp, ni TikTok, ni pon yonn dè sé biten-lasa. Ka sé granmoun-la pa aprann sé timoun-la si lanmò, si mò-la ké fè'w tèl biten, si ou pa fè tèl biten, i ké vin ralé pyé a'w, mézanmi. Alò, si moun-lasa ki dè vivan a été on anmèrdan, i té ka anmèrdé tout moun, lè ou konprann ou débarasé dè'y, kè i pé fè'w ayen, ben, pandan i mò, ben, swadizan, ben, i ka vin anmèrdé'w toujou. Si sé on moun ki vyolé moun pandan kè i té vivan, ében, i ka vin vyolé lèspri a'w toujou. Nou pé ay lwen ou adan sipozisyon, mé sipozisyon, sé on sipozitwa fòsé, on sipozitwa a lèspri, é pa tini pon obligasyon dè aksèpté sa. É wi, nou fini pou jòdla, nou fini pou simenn-la osi. Mèsi pou rété kouté a zòt é pa oubliyé tou sa kè nou aprann, tou sa kè Lèspri voyé pou nou adan pawòl-la a lèson a simenn-lasa. Nou ka priyé Papa Bondyé. Anpil mèsi, Papa, pou bèl lèson-lasa. Adan lékòl a lavi-lasa kè ou mèt an plas, pou nou pa pèd plas, é pou kè nou rivé adan lékòl pli ho la, la ou vwè kè nou ké kontinyé aprann, sé vré, mé la ou vwè kè lanmò-la pé ké ni plas a'y ankò. La ou vwè ké tini yanki bèl plas. La ou vwè kè ou pé twouvé pon tras a kras. La ou vwè moun pé ka fè moun pon kras ankò nonplis. La ou vwè pon moun pé ké a la ramas, kon yo ka di. La ou vwè, la ou vwè, sé ké anki, anki, anki gras. La ou vwè ké tini pou nou sikilé an pakèt èspas. La ou vwè pon moun pé jen di mo-lasa ankò, élas. Sa ké fini pou élas, sé ké gras. Mèsi dèpi aprézan pou bèl laplas-lasa kè ou ay préparé pou nou. Pa éséyé imajiné si sé ké on F2, on F3, on F4, on F5. Pé ni pon lèt dèyè F-lasa, si tini F. Si ni F, konsidéré kè sé F a fantastik. É wi, Papa, mèsi anpil. Mèsi dè fè nou konprann tou sa é fè nou vwè osi sa ki ja ka atann nou. Kè nou pa pè séla ki pé tchouyé kò-la, mé ki pé pa tchouyé nanm-la. Mé kè plito nou tini lakrentitid dè sala ki pé tchouyé nanm-la é kò-la adan jéèn-la. É wi, Papa, kè nou twouvé nou owa a'w é non olwen a vou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.